Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре уй-хир ӗҫӗ валли 352 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ҫураки вӑраха кайрӗ, ҫавӑнпа хресченсен кашни самантпа усӑ курма тивет. Аграрисем талӑкне 12 000 ытла гектар акаҫҫӗ. Ку ӗҫре хӑватлӑ трактор-машин пулӑшса пырать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак кунсенче Йӗпреҫ, Канаш тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ӗҫҫипе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Йӗпреҫсем кӑҫал ҫуракине каярах пуҫӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра аграрисем графике хӑваласа ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ ҫурхисене 10 000 ытла гектар ҫинче акмалла. Хресченсем паянхи куна мӗн палӑртнине 25% пурнӑҫланӑ. Акана вӗҫлеме сахалтан та 10 кун кирлӗ, теҫҫӗ йӗпреҫсем. Паянхи кун пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫӗнӗ техника илес мелсемпе пӗтӗмпе усӑ кураҫҫӗ. Кӗрхисене апатлантарас ӗҫ вӗҫленсе пырать. Каламалла хуҫалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсем ку ӗҫе питӗ тачӑ этот пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Камӑн пӗр тӗлтре техника ҫитмест, тепӗрне пулӑшма тӑрӑшать. Ку ӗҫсем пирӗн пӗтсе пыраҫҫӗ, апатлантарас ӗҫсем. Районта пӗлтӗр кӗрхисем 2 000 гектар ҫинче пӗтнӗ. Ҫакна пӑхмасӑр вӗсене кӗркунне 3 000 гектар акса хӑварнӑ. Телее, кӑҫал вӗсем лайӑх хӗл каҫнӑ. Красный партизан колхозра ӗҫҫи хӗрсе пырать. Ҫурхисене мӗнпур лаптӑкӑн ҫуррине акма палӑртнӑ. Уй-хире хуҫалӑхра ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчех тухнӑ. 200 гектара яхӑн урпа акнӑ. Ну, ӗҫсем кӑшт йывӑртарах каяҫҫӗ ҫак вӑрӑм пулнӑ ҫумӑрсем пирки. Ҫӗрсем питӗ тачка кӗрсе лараҫҫӗ. Ну, йывӑрӑн пырать ҫураки пока. Ну, шанатпӑр, ҫанталӑк йӗркеленсе каять, ӗҫ майлашса каять. Хуҫалӑхра вӑтамран пӗр кунта 100 гектара яхӑн тирпейлеҫҫӗ тата 800 юлнӑ. Николай Иванов ертӳҫӗ ҫанталӑк парсан ҫурхисене сакӑр кунра акса пӗтерме шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ялта ҫамрӑксем пуррипе кӑсӑкланчӗ. Юлашки ҫак виҫ-тӑват ҫул ҫамрӑксем нумай туртӑнчӗҫ яла. Аккунта пӑхрах, механизаторсем пурте ҫамрӑк. Киров трактор. Вӑл Азие так ҫырӑнса тӑрать. Пионер хуҫалӑхра та алӑ усса лармаҫҫӗ. Агрофирмӑн ҫавӑн пекех Канаш районӗнче лаптӑк пур, штатра 50 ытла ҫын. Ҫуркуннепе кӗркунне тата хушма вӑй явӑҫтараҫҫӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхне хуҫалӑх 2015-мӗш ҫулта килнӗ. Унтанпа вӗсем 1500 ытла гектар вӑрманланнӑ лаптӑка тасатса пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ҫак ҫӗрсене лайӑхлатса, удобренисем парса, технологисем урӑххисем туса ӗнтӗ халь эпир тухӑҫ пирӗн пысӑк. Пӗлтӗр эпир вӑтампа илтӗмӗр 37 те ҫиччӗ тухрӗ ҫак ҫӗрсем ҫинче. 37 ҫиччӗ. Вӑл, ну, пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫак уйсем ҫинче 60 та ҫитмелле те ҫитрӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев Пионер агрофирмӑн Канаш районӗнчи хуҫалӑхӗпе те паллашрӗ. Йӗтем ҫинче тыр-пул управӑшӗсенче пулса курчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Воддорстрой пӗрлешӳ акана ҫывӑх кунсенче пӗтерме палӑртать. Ҫурхи культурӑсене кунта 1500 гектар ҫинче акнӑ. Механизаторсем тул ҫутӑласса кӗтмесӗрех ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Эп ирхине пуҫлатпӑр пӗр тӑваттӑсенче пуҫлатпӑр ӗҫлеме, ну, виҫҫӗшӗнче хатӗрлетпӗр, тӑваттӑсенче пуҫлатпӑр ӗҫлеме. Каҫпа теттӗм пуличчен, тӑххӑр вуннӑ, мӗнле, и вон кашни хӑйӗн ӗҫпе эп ҫӗр хатӗрлесе парап, унта тракторсем акаҫҫӗ, теприсем каткава туса пыраҫҫӗ, хӑшӗсем сӳрелеҫҫӗ. Ну, кашни хӑйӗн ӗҫӗсемпе ӗҫлесе пырать. Хуҫалӑхра кунне вӑтамран 400 гектар акаҫҫӗ. Республикипе ҫак ӗҫе икӗ эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.